Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, hari ini kita coba mancing kembali ya. Untuk spotnya itu di depan saya. Nah ya, di situ. Oke, langsung kita tebas dulu. Lumpur semua ini teman-teman ya, lumpur semua. Oke, kita coba aja langsung sini. Bismillahirrahmanirrahim. Dimakan mas bos ya, dimakan mas bro. Ayo mas bro, ini mas bro. Waduh. Ini mas sangkut mas bro. Mas bro. Nah, akhirnya kena ya. Mantap. Lembat ini.
Ternyata di bawah sangkut ke dalam lubang ya teman-teman, ke akar-akar sawit ini. Oke, mantap Mas Bro, keren.